Ase esukuru y'oboroso ya Precious Hope eyio egotoka ime y'ecounty ya Kisii nigo bono yanyorire obobui bwe chigosori chi'okwegia echio konya chigenderete ime y'ecounty ya Nyamira ase banyorera egekombe ase ensemo eria emanyekaine buna narrative ase barenge kogosoria ne chisukuru chinde ase bono banyora bare ababui Amaiga y'ogokora omokia ase esukuru eyio. Nigo bono barachi koimokereria erieta ria Nyanza ase ensemo ye gose ase ensemo eria ya Nationals ase bono barachi gochaka chigosori echio ime y'ecounty ya Embu echio chirachi gochaka chitariki isano na ibere omotienyi oyo iga o kane omwaka oyo o bwe chilifu ibere na emerongo ebere na inye. It is 2024. Best. This. It is nominated by the Kenya Cultural Center. And it's written. Best narrative. Best Iko- iko- narrative. Iko na details. Uh-huh. Eh, iko na details. Now you can you can open it, you can magnify. Yeah, it is well. Uh, Yeah. Sawa kabisa. So that is that is what it is. the festivals were held at Nyam-